Paljud naised toimetavad hetkel kodukontoris ning on kavalalt ka iluprotseduurid toonud kodus spaasse. Marianne, kuidas võiks aga kodus hammaste eest hoolt kanda? Kindlasti üheks nipiks oleks kasutusele võtta Smilab hambavalgendustooted ja see on tõesti siis koduseks kasutamiseks, kes soovivad endale sellist säravvalget naeratust, et väga mugav kasutada, ohutu kasutada hammastel ja tõesti tõhus toode. Smilab tooted on siis loodud koostöös hambaarstidega ja pigem isegi need valgendavad tooted tugevdavad hambaid ja igemeid. Millega alustada siis oma hambavalgenduskuuri, siis kindlasti Smilab hambapasta. Ja Smilab hambapastat kasutada nagu iga teist hambapastat hommikul ja õhtul harjata ja tulemuseks on siis oluliselt valgemad hambad mitu tooni ja eemaldab siis plekid ja üldse kui hambad on tuhmunud sellised kollakamad, siis tõesti tulemus on kaunis särav valge. Nüüd meil selliseks heaks uudiseks on, et taas on saabunud meile kauplustesse Smilab teraapia hambapasta, mis on siis mõeldud väga tundlikele hammastele, nii et kõik, kellel on tundlikud hambad, saavad samuti kasutada neid hambavalgendustooteid. Teiseks tooksin välja kindlasti Smilab teraapia hambavalgendusmaski. Tegemist on täiesti uudse tootega, sest lisaks hammaste valgendamisele see ka tugevdab hambaid ja igemeid ja lisaks on need mõeldud siis just tundlikele hammastele ka. Ja kuidas siis Smilab teraapia hambavalgendusribasid kasutada? Tuleks neid siis hoida peale 30 minutit ja teha läbi terve kuur. Ehk siis ongi selline väike spa kuur sinu hammastele. Ja tõesti, kes siis soovib endale sellised hollywoodilikult säravvalgeid hambaid, siis tasub see kuur ette võtta. Nüüd, kellel ei ole aega teha läbi kahenädalast kuuri, siis soovitan kindlasti ühte oma isikliku lemmikut Smilab Flash kiir valgendusribad siis. Tegemist on selliste ribadega, mis siis toimivad juba 15 minutiga. Ehk siis, kui on näiteks kuskile sündmusele minek, avastad, et ei tahaksid valgemaid hambaid, siis nende ribadega on tulemus juba 15 minutiga ja tõesti selline vau-efekt on garanteeritud. Meil on ka häid uudiseid. Kõik, kellele need tooted huvi pakuvad, saavad siis sel nädala vahetuselt Smilab tooteid ka soodsamalt. Smilab hambavalgendus tooteid leiab loomulikult Keha poest, Rooseni 12, Rotermanni kvartalis või Magdalena 3 ja loomulikult meie mugavast veebipoest www.kehapood.ee.